sang bawi hrian kan si lai. A hramthawk thlacam kha kan dihlak in Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Tuzan cu biatak tein thinlung dihlak, nunnak dihlak, sining dihlak in Thiang Thlarau sawm hram ko hna usih tiah atu hin nawl kan duh cia hna. Cu dih cun ka zawn ah hin prayer worship team nih caan an van hman te lai. Prayer worship team an dih in hi ka zawn ah hin greeting lunglawmhnak siseh thawngthanhnak kha pastor te nih caan an van hman te lai. Cu dih hnu cun thawhlawm khol um lai, chawpeknak um lai. Tuzan thawhlawm ca thla kan campiaktu hi Pastor David Van Ceu Lian a si lai i chaw khol lio ah solo a si lai i Pi Jennifer Zochimpui nih a kan sakpiak te lai. Thawhlawm khawltu kha kan pale kha rak kan timpiak te u law tiah Jesuh min in kan nawl hna. Cu thawhlawm khawl dih solo sak dih hnu cun thawngṭha chim si lai i ka zawn ah hin Siamah Mengku nih amah nih caan a rem a ti ning in a hman te lai i thawngṭha chim a dih hnu tu ah keimah pulpit cungah ka kai than te lai. Cu hlan vialte cu ka rak kai ti lo. Nanmah le nan caan ning cio thawh khawh le diar khawh rai zuam hram u tiah Jesuh min in kan nawl hna. Bible ca ka rel hlan te ah nu zunzunnak ah ka zawn ah hin tangka nan thlak sual i a neitu nih keimah sinah ra hlam te u timi kha keimah sinah um ko mu timi te kha van chim ka duh. Sile cathiang kan rel lai. Bawipa cu thangṭhat ko u, Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah zalak in a thangṭhat khawh lai? Amah nawl a zulmi cu milunglawm an si. A dingmi thil a tuahmi cu milunglawm an si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asile a diar khomi kan si le kan dihlak in Jesuh min diar hna usih law nanmah le kanmah le kan siarem ning cio khup aa bil khomi a duh ah hmai a chuak khomi duh ah walkway zong ah khup aa bil khomi nanmah le nan siaremnak cio ah Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm lai. Thiang Thlarau bawmh kan hal lai. Bawipa sinah thinlung dihlak sining dihlak in Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Bawipa sunparnak ah Hallelujah oi sarih kan au lai kan dihlak in Thiang Thlarau kan sawm lai i cucun a donghnak a sau bikmi ah amen kan i hrawm te hna lai maw? Hallelujah! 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 Hallelujah ka pa sunpar le ngannak vialte ka pa nangmah ta si ko seh. O a ṭha tukmi ka pa o na fale na kan dawt na kan zaangfah. Bawipa na fanu na fapa vialte hna Bawipa na hmaika a kun in nangmah thangṭhat kho ding le Bawipa na hmaika ah Bawipa lawm bia chim kho ding in caan ṭha caan sunglawi ah kan hrawmtu ka pa nangmah na si cah ka lawm tuk hringhran. O a lianngan tukmi ka pa o Bawipa nangmah lawng zeihmanh kan tuah khawhmi um lo hi. O Bawipa tutan hrim ah Bawipa kan rual rual program ah Bawipa nangmah nih na kan kalpi lai a hram thawk dong tiang nangmah nih na kan umpi lai ca zong na min kan thangṭhat in sin ah lawmnak bia ka chim ko. O hallelujah lianngan tukmi ka pa o nangmah kan i herh tuk hringhran ko e. Na fale nih Bawipa nangmah kan i herh tuk hringhran. Tuzan caan hmangtu ding vialte Bawipa na Thiang Thlarau hrim in kan thuam ko, kan zaangfah ve kan ngeih ko. Bawipa nangmah umpi na Bawipa kan herh hringhran ko. Bawipa na fanu na fapa vialte na nangmah hmai kan i kawlnak ah o a lianngan tukmi ka pa o nangmah nih kan zaangfah lo. Bawipa tutan hrim ah Bawipa luatnak kan hmu i Bawipa tutan hrim ah Bawipa kan Khrihfabu kan i ṭhang i o Bawipa cuticun Bawipa nangmah nih kar kan phan i o a lianngan tukmi ka pa o nangmah he a tongmi kan sinak o kan theihter hram ko seh kan nawl ko. O a ṭha tukmi ka pa o Bawipa na fale nih Bawipa nangmah kan herh tuk hringhran i Bawipa kan miphun pi luatnak kan hmuhnak si ko seh. Oh Bawipa kan miphun pi kan damnak cang si ko seh. Tutan revival program hrim ah hin Bawipa nangmah nih na kan hruai lai i na Thiang Thlarau na kan thum lai caah kan lawm ko. Na biathli na biatak Bawipa na kan theihter lai caah kan lawm. Oh a ṭha tukmi ka pa oh nangmah lo zei kan tuah kho lo e. Oh Bawipa na fanu na fapa hna Bawipa nang nih kan zaangfah ko sawh. Bawipa tu zaan khatnak zong Bawipa kan thok cang. Bawipa nang nih na kan umpi ca zong ah kan i lawm. Bawipa nangmah nih na kan hruai rih lai. Oh Bawipa thaizing kan cawnnak lei zong siseh thaizing zan zong Bawipa kan program chung vialte Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau nih na kan hruai lai ca kan i lawm tuk hringhran ko. Na sunparnak caah Bawipa si hram ko seh. Bawipa kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chungah kan chan. Kan i lawm tuk e na kan tuah piakmi a ṭha tuk e aa dawh tuk hringhran e. Khamtu Jesuh nih min pakhat bochan in lunglawm tein thla kan cam ka biak pa le ka Pathian nung. Amen. Kan zapi ṭhu loin Bawipa thangṭhatnak kan ngei hna lai. Tuzan damnak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu, amah thangṭhat kho dingin hika hmun lam a kan hruaitu kan Pathian si caah a min thangṭhat ṭhan si ko seh. Lungtho thanuam te kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong vialte taksa a dam lomi zong kan um kho men, thlarau dam lomi, thinlung dam lomi kan damnak a si khawh nakhnga caah Khrihfa le bu 106 in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan sining dihlak Bawipa thangṭhat dih dah usih ti kan sawm hna. Jesuh min kha valak hmanh u, ngaihchia mi lungre thei hna. Nangmah hna ngamnak an pek lai, na kalnak kip ah keng tuah. Maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmnak maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmnak thinphannak vialte an phen cang Jesuh min i ken zungzal tukforhnak nih an naih tikah amah min kha thlacam tuah maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmnak maw sung bik dawtnak min. Keimah tlan awkah dawtnak kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah ngaihchia sifahnak ka huam. Lungluchin an thinluchin ah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Ka Bawipa hna ngamnak ka hmu. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlan caah a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. A ka naih tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pe ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Bawipa thangṭhat in hna ka sa lai, ka tlantu a si caah. Hla in ka sa lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte dinnak duh a ka ra i ka thlacam ngai in a ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang cu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si caah Khrihfabu saduhthahnak le timhtuahnak khuakhannak tlam a tlintertu Bawipa kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. A hlei in atu zan ah kan i ngaih tukmi kan fanu kan farnu Siama Mengku Bawipa nih tlamtling tein dam tein kan sin a rak thlah caah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak in Bawipa sunparnak ca kan kut beng ta usih. Hallelujah. Hi bantukin na caan sunglawi pek in nikum in tukum tiang na kan pehpiak hi cu kan i van ṭha kho tuk, kan i van ṭha kho tuk tiah kan ruahmi si. A sunglawi tuk tiah kan i ruah fawnmi si. Hi nakin kan i ngaih deuhmi khi um ti lo. Cucaah cun kan i lawm tuk ti kha hun chim nolh ṭhan ka duh i Bawipa nih damnak in pe seh law in hmang chin hram ko seh. Cun khuachung ah kan innpa chakthlang hawi le kawng kan miphun hawi tampi kan in hmu hna i tuzan ah biakinn khat dengmang in tampi nan chuah khawh caah nilak nilak lawh zan ah hi zaza minung kan chuah hi zeitluk in dah thlarau tirawl kan hlam ti kha a langhtermi si. Thlarau mei al kan timi cu minung pakhat sin khin aa thawh i pumpak cio nih kan thinlung in kan hlammi, pumpak cio kan nunnak ah a almi thlarau mei ti khi mah mei thlarau mei te nih khin Khrihfabu pi le miphun rampi khi a kanghtermi cu si. Cucaah hi pumpak cio kan nunnak ah a almi thlarau mei hi hmih lo tein hleuter chin lengmang usih law ṭhanter chin lengmang ko si ti zong ka sawm kan duh hna i tuzan caan ah hin hi bantukin hlathiang in siseh, thlacamnak zong in Pathian bia in thlarau tirawl hlam ding in hika hmun ah a chuak khomi, mipum in a ra khomi, online in a ra khomi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih kan ram halnak vialte kan theihpiak seh law a fanu hmang in thlarau tirawl in kan cawm hram ko seh. Tuzan thawk in pumnak popo ah hin thawhlawm kholnak um zungzal lai ti zong kha philh lo tein cucu kan upa te nih an kan thanh ciami te kha vun nolh ṭhan ta ka duh i cun thaizing zong kha suimilam 10 in chun 10 in zanlei 2 tiang zong kha cawnnak um fawn lai. Thlarau taksar tirawl kha a ruah lo in thlarau tirawl deitu kha fak deuh in ruah usih law cuticun rak i timtuah hna usih ti zong kha thanchi kan duh hna. Thaizing he kiptu he chun ah cawnnak um rih lai, zan cu chim chim hau ti lo khi si. Cucaah tuzan caan in a caan a rak pemi thaizing tiang, chun tiang, zan tiang, kan program a dih hlan tiang hi bantukin timhtuahnak he a rak rami Khrihfabu le miphun hawi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan thawk in kan pekchanmi raithawinak Pathian bia siseh, hlathiang siseh, thlacamnak siseh, chawva vialte hi tiang taksa thinlung thlarau in ṭemṭawnnak, damlonak, zawtfahnak le vawleicung thilri phunphun in Satan rianṭuannak in ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak a kan petu dingah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Cathiang ka hun rel lai. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zing fatin in a thar lengmang zumhawktlak a sinak cu a lianngan hringhran. Kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zing fatin ni fatin a dawtnak a thar ṭhan lengmang. Kan dihlak thlacam hna usih. Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat si ko seh. Sungparnak lianngannak vialte zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa nangmah cu zumh awk tlak Pathian na si. Na dawtnak cu a dong cat bal lo. Na dawtnak le na thluachuah hi Bawipa kan nunnak ah rel cawk a si lo. Zing fatin in na dawtnak a thar lengmang i Nifatin in na dawtnak hi ṭha chin hnu pakhat hnu pakhat a tam chin lengmang. Rel cawk a si lo. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan nunnak hi nangmah ta a si. Kan zeizong vialte hi nangmah ta a si. Bawipa, nangmah na kan pek ciami na thluachuah. Nangmah nih nunnak na kan pek ciami. Bawipa, nangmah nih kan ngeihmi vialte, kan sining vialte hi nangmah pekmi lawng te an si. Nangmah tel loin cun Bawipa zeizong vialte pokpalawng menmen a si. Kan ngeihmi vialte zong hi nangmah tel loin cu pokpalawng a si. Kan nunnak zong hi nangmah tel loin cu pokpalawng a si. Cucaah cun Bawipa tu zan caan ah nangmah kan in sung, na Thiang Thlarau kan in sung. Bawipa kan chawva lawng si loin kan nunnak hrimhrim hin nangmah sinah kan in ap. Nangmah nih kan uk law, nangmah nih duh bang kan hruai ko sawh. Atu zong Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pek ciami lila mi Bawipa thawhlawm Bawipa kan in pek ṭhan cang lai. Petu nunnak ah nangmah nih rian rian ṭuan hram ko sawh. Hi ka pekmi hi pek sawsawh men si lo i program um ruang ka pek si lo i na ka dawtnak a tam tuk caah na ka dawtnak zing fatin te a thar chin lengmang caah na na thluachuah hi ka rel cawk lo caah kan pek timi lungput tein nangmah sinah aa pumpemi kan siannak ca ding nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau kan in sawm. Kan i lawm tuk hringhran. Na fa Jesuh Khrih min lawng thla kan cam Pa Pathian. Caan ṭhan kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭhat siseh, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzan caan ah crusade ah Khrihfabu hna kaltlang in nan hmai ah caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm tuk. Laitlang lei ah cun nutung cu pasal neih cang hnu fate hna neih cang hnu ahcun crusade ah sawm um ti lo cu nungak lawng an sawm hna cu hika lei cu nan nan thlarau mit a fim kan kan nu le kan pa le pasal le nei cang fa nei cang talo tein Pathian nih talent a ka pekmi te nan hmai ah chimphuan khawh ve nak caan ṭha nan ka serpiak caah kai lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Bawipa sunparnak ding caah oi lo pangpar Jesuh timi hla ka rak sak lai. Cung a zuangmi vaca run nih kai caan an hngal kha cer zong nih a rawl einak kuang cu a hngal ka fa dawt nang bel kir zai rel um ti lo hitin maw hnu chit in tlang liam cu nai tim na zulmi lam le na duhmi thil kha ṭha ten zoh ṭhan rih hmanh taksa thihnak an si thlarau thihnak an si Par hleng na tlan kha mu rawl deu na fu kha mu rawl tak le nunnak tu maw hnu na chit lai vawlei hi cu ka fa tlaihchan aw ka tlak lo na lung hi le ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko na pam hmai tu ka fa hitin caan dih lai cu vawlei a thlum alnak caan tawi na tlanh lio ah lawmhnak taktak le hnangamnak na hmu maw Jesuh nih keimah i ka pekmi ti cu an ti a hal ti lai lo zungzal. ka fa rak ding ve cang cu thlarau tinung cu. Par hleng na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw hnu na chit lai. Vawlei cu ka fa tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Uai lo pangpar Jesuh thlarau kizu thlum cu lungchir nih an ngei lo. A par a tlanhtu cu ni le thla le kum le caan liamter ti hlah. Nihin hi nang ca aa khamnak ni a si. Velngeihnak innka nang ca an hun ko, a caan a luan hlan le ni bang na liam hlan ah nunnak par cu tlan cang. Par hleng na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw hnu na chit lai. Vawlei cu ka fa tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Vawlei cu ka fa tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa cungah kai lawm tuk. Khrihfabu nan cung zongah kai lawm tuk ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Minung tampi, Pathian hmanmi tampi an um ko nain nan Khrihfabu hi atutan ka rat hi a voi thumnak a si. 2022 ah November ah ka ra. Nikum kha September a si i atu hi February ka ti hnga, March ka ti hnga, a voi thumnak tiang. Innka kaupi nan ka on piak, nan thinlung kaupi nan ka on piak i atu bantukin nan rak ka sawm ṭhan caah kai lawm tuk Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. I tutan ah hin a rak chuak khomi vialte zong tuzan lawng si loin thaizing chun he siseh a dih tiang in Pathian bia i hrawmṭi dingah Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm hna ti kha van chim ka duh fawn. Asiah cun Pathian bia chungah kan lut colh hna lai. Zaangfahnak tein siangpahrang kan kau hna lai. Siangpahrang pakhatnak, Siangpahrang pakhatnak dal hlei sarih caang riat in caang 16 tiang ka rel lai. Siangpahrang pakhatnak dal hlei sarih caang riat in caang 16 tiang ka rel lai. Cun Bawipa bia cu amah sinah a ra i, "Tho law, Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal law, khika ah va um. Zohhmanh, khika ah khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat nawl ka pek cang a ti. Cucaah a tho i Zarephath ah cun a kal. Cun khuahau kau kha a phak tikah zohhmanh, nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khawm len ko. Cun anih nih amah cu a hei auh i thawl in din awk, din awk ti tlawm tein rak ka put tuah tiah a ti. Cun a rak put hnik lio ah khin a hei auh i na kut in changreu tlang khat in rak ka put a ti. Cun anih nih a thawh i Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei. Cun atu hi ka tlun in mah cucu keimah le ka fapa ca i chuannak ding caah thinghreu pahnih thum te ka khawm hna. Kan ei dih cun kan thi ko lai tiah a ti. Cun Elijah nih amah cu a thawh i ṭih hlah, va kal law na chim bang cun va tuah ko. Sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum hme tein va ka serpiak law rak ka put. Cun a hnuah nangmah ca le na fapa caah cun va ser. Zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a ti tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih khan ni tampi an ei. Bawipa nih Elijah i a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Caan ruangah a dihlak tein rel ka dih duh nain Siangpahrang pakhatnak dal hlei sarih hi caang khat in caang 20 le caang li tiang um. A dihlak tein rel ka duh nain caan ruangah khan a dihlak in cu ka rel dih lai lo i mah vial kha ka van relmi si sehlaw zaangfahnak tein tuzaan nan lawi hnu ah maw asiloah caan na van ngeih tikah a dihlak tein rel khawh rak i zuam te timi zong kha van in sawm ka duh. I hika zawn ah hin Elijah le Zarephath nuhmeinu kong hi tuzaan i thuk deuh in kan van chim dingmi cu si lai. Hika zawn ah hin Bawipa nih Elijah kha a chawnh. Cathiang nih timi cu Bawipa bia cu a ti. Bawipa bia cu Elijah sin khan a ra ti. Bawipa bia cu Elijah sinah khan a phan ti. Cu bia cu zeidah a si tiah cun tho law a ti. Elijah kha Bawipa nih tho. Sidom ram khua a simi Zarephath ah va kal. Khi ka ah va um. Zohhmanh, nangmah cu cawm awkah nuhmei pakhat cu nawl ka pek cang tiah a ti. Mah Baibal ka rel ah ka thinlung chungah a rak chuakmi cu zei ruangah dah Bawipa nih hin Elijah hi hi nuhmeinu sinah a thlah hnga ti hi ka ruat. Zei ruangah dah Bawipa nih Elijah hi mirum mi sinah a thlah hnga lo, ei awk tampi a ngeimi sinah a thlah hnga lo i hi nuhmeinu sin te ah hin a thlah hnga tiah ka ruat. Pakhatnak ah cu hnu ah cun zaangfahnak tein Luka van kau ta hna hmanh usih. Luka dal li. Luka dal li caang 20 le caang nga in caang 20 le caang ruk kha ka rel ṭhan lai. Luka dal li caang 20 le caang nga in caang 20 le caang ruk. Cucaah ka bia hi ngai hmanh u. Elijah chan i kum thum le a cheu khua a khen i Israel ram chung dihlak ah paam a tlun ah khan cu ram chungah cun nuhmei tampi an rak um taktak. Sihmanhsehlaw cu hna sinah cun Elijah kha thlah si loin Sidon ram Zarephath khua nuhmeinu sin tu ah khan thlah a si deuh tiah a ti. A mak tukmi cu mirum lomi sinah thlah a si lo i rawl tampi eidin a ngeimi sinah Elijah cu thlah a si lo. Cu ram ah cun ti Israel mi ram ah cun nuhmei tampi an um ko nain cu nuhmei sin zong ah cun thlah a si lo i Sodom ram i Zarephath nuhmei sin tu ah khan thlah a si tiah Cathiang nih a ti. Nuhmei tampi an um ko nain hi Sodom khua Zarephath nuhmei nu sin tu ah hin Elijah cu thlah a si deuh. Khua ka ruat. Bawipa sinah thla ka cam. Ka pa, zei ruangah dah Elijah hi rawl tam deuh a ngeimi sinah na thlah lo i mah voikhat te ei ding a neimi kan ei ahcun kan thi bak ko la a timi sinah hin na thlah tiah thla ka cam lio ah ka thinlung in cucu Bawipa ka halmi si. Cu lio ah Bawipa lehnak, Bawipa nih fiannak, pemhnak a ka pekmi cu Bawipa nih hi nu kha a thinlung a hngalh. Hi nu nih cun ka chimmi hi a tuah lai ti kha a hngalh. Hi nu nih cun ka chimmi hi a ka el lai lo. Ka fialmi hi nawl a ngaih lai ti kha Bawipa nih a hngalh caah hi nuhmei nu sinah a thlah ti kha ka thinlung chungah Bawipa nih fiannak a rak ka pek. Hi cu zong cu Bawipa nih thluachuah pek a duh caah a si ko. Zei ruangah dah hi Sodom ram Zarephath nuhmei nu sinah Bawipa nih a sal Elijah hi a thlah ti si ahcun cu nuhmei nu lila kha Bawipa nih thluachuah pek a duh ti kha kan hmuh khawh. Cun ti Elijah cu Bawipa nawl ngai tukmi si caah khan Bawipa bia a sinah a rat le cangka in a tho i ti Zarephath ahcun a kal a ti. Cun khuahau ka a phak tikah zohhmanh nuhmei pakhat cu ti thinghreu kha a rak khawm len ko i cun anih nih amah cu a hei hau i thawl in din awk ti tlawm ten rak ka put tuah ti thawl in din awk ti tlawm ten rak ka put tuah ti tampi a hal lo a ruang cu ti a har tuk lio caan si cu ti a har tuk lio caan ah khan ti tampi a hal lo din awk ti thawl in tlawm ten rak ka put tuah tiah ti cun minu nih a rak put hnik lio ah khin ti a hei auh ṭhan i na kut in changreu tlang khat in rak ka put tiah ti ti a har tuk lio ah ti a hal i a rak put lio ah cun Elijah nih a hal ṭhanmi cu ti lawng si ti lo na kut in changreu tlang khat in rak ka put tiah ti. Hei dawk u law minu nih a lehmi van ngai hmanh hna usih. Cun anih nih a thawh i, Bawipa, na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo. Um chungah changvut pei khat lawnglawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei. Pei khat a ti. Changvut pei khat te lawng ka ngei i chiti tlawmte lawng ka ngei. Cun atu hi ka tlun in ma cucu ka fapa ca i keimah le ka fapa ca i chuan ding caah thinghreu pahnih thum te ka khawn ka khawmh hna kan ei dih ahcun kan thi ko lai. A lehmi zoh hmanh u. Kan ei dih ahcun kan thi lai. Mihi hi kan nunnak ca a si. Mihi te hi kan nunnak ca a si. Kan nunnak ca rawl a si ca hin kan ei dih ahcun kan thi ko lai. Zei he dah ai lo tiah cun mu. Homeless ka hmu bal lo timi nan um hnga maw ka rami ah hin? Zaangfahnak te homeless a hmu lomi nan um bal maw? Kan hmuh dih ko si lo maw? Kha lampi i ei awk a nei lomi te a dir i mi bawmh a halmi khi na mitthlam ah hei suai law changreu pakhat te a nunnak ding ca ei kan mi te khi hei hal law na hal ngam hnga maw? Bawipa nih mah changreu ai putmi te ka va hal hum le pa changreu ai putmi te khi a ei dingmi te ai tlaihmi te ai putmi te khi va hal tiah in ti law na tuah ngam hnga maw? Cu tiang cu nawl na ngai ngam nga ve maw? Elijah nih a hal. Changreu tlang khat in rak ka put chih. Ti na ka pek pah rak ka put chih te. Minu nih eh a ta bak lo. Kan ei dih ahcun kan thi ko lai. Kan ei dih ahcun kan thi ko lai. Cun Elijah nih amah cu thawh i, ṭih hlah, ṭih hlah, va kal law na chim bang cun va tuah. Ṭih hlah, va kal law na chim bang cun va tuah ko. Sihmanhsehlaw a ti rih, a hmasa bik ah keimah cu hlum he tem va ka ser piak law rak ka put cun hnu ah cun nangmah le na fapa caah va ser ti. Kan ei dih cun kan thi ko lai timi cu Elijah nih a chap rih ciammam le na ser tik zongah keimah kha rak ka pe hmasa ti. Kha rak ka eiter hmasa. Rak ka pe hmasa. Cu hnu ah cun nangmah le na fapa nih nan ei te lai. Zeitin tiah a ti? Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk cun a tuah ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ka hin zohṭi hmanh u sih law Zarephath nuhmeinu nih khan A ngeihmi zoh sehlaw pek dingmi zeihmanh a nei lo. A ngeihmi zoh in cun pek dingmi zeihmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw Zarephath nuhmeinu nih cun a ngeihmi kha zoh loin Bawipa tu a zoh. Pathian min thangṭhat si ko seh. A ngeihmi a zoh ahcun pek dingmi zeihmanh a nei lo nain Bawipa a zoh ruangah a pek khawh. Nihin ah hin zumhnak nih cun kanmah le kanmah zoh a kan fial lo. Zumhnak nih cun kanmah le kanmah zoh a kan fial lo. Zumhnak nih cun a nungmi Pathian zoh a kan fial. Hallelujah. Philh hlah u. Bawipa nih zeitik hmanh ah kan bank khong zoh a kan fial bal lo. Zeitik hmanh ah kanmah le kanmah zoh a kan fial bal lo. Nihin ah Bawipa nih rawl ul an timi khi nangmah an zoh i a chimmi si lo. Amah nih a tuah lai ca an fialmi si. Kannih cu Bawipa nih cu zat ul an fial ti hmanh ah kan i zoh colh. Ai ka der tuk hi. Thlacamnak tlang ah kan u le an rak ra le a nupi kha kan pastor nu nih thla cam piak. Ni 40 rawl na ul lai te. An pa nih aw a ti. A lau tuk nak khin a mak. Kha. A si kho la lo ti. A si kho la lo a ka ti. Kan nu cu zarhkhat ah emergency voi hnih a kalmi si ti. Tha a nei lo ti. Rawl zong ei kho lo ti. Zeitin nan ni 40 cu rawl ul khawh lai ti. A duh bak lo lan tlung. Bawipa nih nangmah bochan zeihmanh tuah ai tim lo. Minu nih hin Zarephath nuhmei nu nih hin a ngeihmi a zoh ahcun pek awk zeihmanh a nei lo. Changvut pei khat lawng ka nei ti, chiti um ah tlawmte lawng ka nei a ti cang. Cucaah a ngeihmi a zoh cun Pathian mi kha pek dingmi zeihmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw Zarephath nuhmei nu cu cun a ngeihmi a changvut zoh loin le a ngeihmi a chiti zoh lo Bawipa a zoh caah a pek khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zumhnak nih cun zeitik hmanh ah kanmah le kanmah a kan zohter bal lo i a nungmi Pathian hi a kan zohter zungzal. Cucaah cun Bawipa na zohchung paohpaoh hi cu pek dingmi na nei zungzal ko lai ti kha tuzan ah pakhatnak ah nan sinah tette khan ka duh. Cucaah cun zeitik hmanh ah philh lo dingmi cu na sining nih a chimmi cohlang hlah. Minu nih a sining nih a chimmi cu hi nan ei dih cu nan thi lai timi kha a sining nih a chimmi bak si. A sining zong a si fawn. A An ei ti cun thi tak lai cu cu a sining nih a chimmi bak si. Asinain minu cu zumhnak a ngeimi nu si caah khan a sining nih a chimmi kha a cohlang nai sai lo. Zumhnak nih cun kan sining leng a kan cawisan. Hallelujah. Zumhnak nih cun kan ti khawh leng in a kan cawisan. Kan sining leng in a kan cawisan. Kha. Cu tikah minu nih a ngeihmi zoh loin le a sining nih a chimmi kha ngai loin Bawipa a zoh tikah Pathian mi cu a pek khawh taktak. Khatlei kan chim ahcun Zarephath nuhmeinu nih cun a ngeihmi vialte kha a hman dih. A ngeihmi vialte a hman dih. A ngeihmi vialte a hman dihmi nih khan a thinlung a langhter. A ngeihmi vialte a hman dihnak nih khan a thinlung a langhter. Nihin ah minung tampi cu mi kan i pekchanh hmanh ah a hleivuang pei pek kan hman ko hi. Pakhat le pakhat thil kan i ṭhet hmanh ah kan i hruk duh ti lomi pei kan i pek ko hi. Motor kan i ṭhet hmanh ah a rawkmi remh ding pei kan i pek ko hi. Accident va tong sila na lo la lo maw? Na pek hmanh ah na pek lai na chimh ta bak hau. Motor kan ṭhenh si nain a ṭhami si lo hi ti kha ṭha tein na explain ta hau. Zumhnak ka ngei ti hi ka lawng chim caan si ti lo. Zumhnak ka ngei, zumhnak ka ngei ti hi hmurka lawng phuan caan si ti lo. Zeitik ah dah zumhnak ka ngei ko na timi cu na langhter te lai. Vancung ah maw langhter na tim? Vawlei kan nun lio ah pei Khrih ah zumhnak kan neihnak cu Pathian bia ah kan zumhnak kan bunhnak cu langhter a hauh cu. Zumhnak ka ngei ti lawng a za lo. Kan zumhnak cu a tak in kan langhter hrimhrim a hau. Minu nih cun a zumhnak kha a langhter. Zei in dah a langhter? A ngeihmi dihlak a hman dih. A ngeihmi dihlak hmannak in a zumhnak a langhter. Ka. Zeitluk in dah Bawipa nawl a ngaih? Amah nih Pathian aw kha direct in a theihmi hmanh si rih lo. Pathian mi nih a va chimhmi khi si rih. Cu hmanh cu nawl a ngai ko. Elijah nih ṭih hlah, va kal law na chim bang cun va tuah. Sihmanhsehlaw a hmasa bik ah a ti, a hmasa bik ah keimah cu hlum hme tein va ka serpiak law rak ka put cun a hnu ah nangmah ca le na fapa ca cun va ser. Zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a chim tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih khan ni tampi an ei ti. Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nawl a ngeih tikah Bawipa bia a sin i a rak rami kha a tak in ai nunpi tikah cun a changvut um cu a lawng lo i a chiti thawl cu a reu lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi nih hin zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun kan nih kan rian cu Bawipa thluachuah hong ka pe ti hi si lo. Bawipa nih a kan fialmi hi zeidah a si ti hngalh i zuam hi a biapi tuk. Bawipa nih hin zeidah a ka duhpiak ti hngalh hi a biapi tuk. Bawipa bia na sin i a phanmi kha biapi tuk. Cu Bawipa bia na sin i a phanmi kha nawl na ngeih ahcun Bawipa thluachuah cu na sinah a ra hrimhrim ko lai. Cucaah cun philh hlah usih. A pakhatnak ah hin Bawipa nih a kan fialmi kan tuah hmasa ahcun zeizong vialte hi kan caah khaan piak dih a si timi hi philh hna hlah usih ti zong kha tuzan ah nan sinah tette khan kan duh hna. Bawipa nih a chimmi te a tuah tikah cun pei khat lawng changvut a neimi nu cu a changvut um cu a lawng lo ti. Chiti tlawmte a neimi cu Bawipa nih a fialmi nawl a ngeih tikah cun a chiti um zong a lawng lo tiah a ti. Cucaah tuzaan rami hna Bawipa nawl ngeih dingah hin nangmah le nangmah i zoh hlah. Bawipa nawl ngeih dingah hin na ngeihmi zong zoh hlah. Bawipa nih a kan fialmi nawl ngeih dingah hin Bawipa tu zoh hna usih ti kha tuzaan a rak rami vialte zong Jesuh min kan sawm hna. Bawipa nawl kan ngeih tikah zeitluk in dah thluachuah a tam timi te kha tette pakhat kan khan hna lai. I hihi zeitluk in dah Bawipa nawl kan ngeih tikah thluachuah a tam thluachuah a ngan timi hi tuzaan ah pahnih kan khan hna lai i pakhatnak i tette ka van khanmi cu nikum ka rat lio ah khan chun ah cu ka khan cang i ka nolh ṭhan lai i khan kei tim ti lo nain Bawipa nih na khan ṭhan lai a ka ti caah khan tuzaan ah kan khan ṭhan hna lai timi te zong kha ya siama mengku hi a khan cia hi a khan lengmang hnga nan ka ti sual lai. A cheu cu thawngṭha kan chimmi kan ngei le an nolh tuk a kan ti. Ya a chim bon hi a chim lengmang hnga ti. Paul zong nih ka nolh la ti lengmang ko ka te. I lawm ko u, ka nolh ri lai i lawm ri ko u ti lengmang ko ka te. Chim duhmi cu kan chimmi kha nan tuah hlan lo chung kan nolh la. Nawl nan ngeih hlan lo chung nawl ngai u timi thawngṭha kha kan nolh peng la. Nan tuah lo cu te. Tuah u la dang kan chim la cu te. Nan tuah lo ca chim hau cu. Atu zong tette kan khan hna nain nan i numpi lo cang khang ṭhan a ka ti ka khan ṭhan la. Kum thong hnih le kum 22 ah thlacamnak tlang ah kan upa ni 40 a voi hnihnak rawh a rak ra. Fa pali a nei, nupi fa pali a chiah ta hna. Cu ahcun a fa hniang te hi kei palh lo ahcun thla hnih in thla thum karlak lawng si la. A nupi rian ṭuan lo, fa pali a nei, a fa hniang hi thla hnih maw si la, thla thum dek si la, a ṭih cian ka thei lo. Cu lio bak ahcun Bawipa nih rawl na ulh lai a ti. Ni 40 rawl na ulh lai i na thi la a ti. A khuaruahhar tuk. I Bawipa na nawl ka ngai la ti ka thih tak sual ah rak ti thlacamnak tlang a rak rat hlan ah khan a nupi le fale kha barbecue hna van rawp piak dih hna le a chung kha zeimawzat zan zong kha a auh hna le Bawipa aw ka theih cu tucun tiah a chimh hna. Thlacamnak tlang a rak ra. A rak ra i ni sarih a ul maw a si lai ni 14 dah ti cu a ṭih cang ka thei lo mu. Mah ahcun biakinn kan saknak ding i kan i hil cuahmah lio ah bia kan ruah ta lai a ka ti bia a ka ruah a ka timi cu siama a ka ti ka thi kho men e a ka ti tutan ni 40 hi ka thi kho men a ka ti. Ya ka ti Bawipa nih ni 40 na ul lai na thi lai a ka ti ti ka lau tuk i ka lung chu mah bantuk in cun Bawipa nih cun bia a ruah hna hnga maw ti kha mu hi Bawipa aw taktak a si hnga maw ti zong kha ka ruat nan ka kaan cu ka chuahter lo ka thinlung ka ruah mi mu ka chuah tiang tiang kha cu ka ngamh lo ka thinlung ka ruah a ka timi cu mah ka thih a si ahcun a ka ti ka ruak cung i thawngṭha a chimtu hi amah hi ka chimh cang nain a philh sual ah na ka chimh piak ṭhan te la ka ti ka thih tikah na van chimh ṭhan te lai i amah hi ka ruak cungah thawngṭha rak chim te seh ti kha ṭha tein a ka chimh cia dih le eh ka ti le a um ko a um e a thi lo ni 30 le ni ruknak hrawng a phak ah khan Bawipa bia ka sinah a ra. Bawipa bia ka sin a rami cu ka fanu a ka ti. Ka pa na aw ka ngai ko rak ka chawn ko ka ti. Hi pa hi a ka ti. Kum khat chung a inn man nan pek piak lai a ka ti. Hi pa hi hi ka fapa hi kum khat chung an inn man nan pek piak lai a ka ti. Ka lau tuk ah hin vai Zarephath nuhmei nu bang a ṭih bang in ka ṭih. Kum khat chung in man tim a ṭih bang ka ṭih. E khua ka ruat. Bawipa kan ngei lo ka ti. Cu i ka thinlung chung i Bawipa Thiang Thlarau he kan i pehtlaih cuahmah lio cun Bawipa kan nei lo hei ka ti. Bawipa nih na ngeih ko a ti. Kan ngei lo ka ti lo Bawipa nih na ngeih ko a ka ti. Le a hmaan tuk. Kan ngeihmi um i cucu ka dawt a siangkainak ding i hman ding i kan fimmi te um, kan thuhmi te um. A Bible siangkainak ding i kum khat chung a Bible siangkainak te kan thuhmi te um. Tongh lo ding. Hi cu siangkai mi leiba cawi cu kan ngamh bak lo caah lawn cawi zong kan ngamh bak lo caah hi cu a siangkainak ding kan pek la kan timi te ca um. Bawipa nih maka kha a um ko a ka ti. Maka kha nan hman la a ka ti. Ah, si. Bawipa nangmah nawl si ko seh ka ti le cuticun cu kong ahcun Bawipa hi kan i hawikomhnak cu cu tiang cu si. Makhan nuva timi cu keimah nih ah Bawipa nih a ka ti tiin tuah kha phung si lo caah mu ka dawt kha ka chimh. Hong hmanh Bawipa nih a ka chawnhmi um ka ti. Ka chimh i a lau tuk ning hi a ka timi cu ka dawt a ka ti hawi ka ti cam rih cam rih. Cam rih cam rih Bawipa aw taktak sama timi kha fiang te na hngalh hau a ka ti. Bawipa aw taktak a sama timi kha fiang te na hngalh hau cam rih a ka ti caan la rih law a ka ti. Bawipa nih siangkainak ding ca te kan fimmi hi pe u a tiah cun kan pek ko lai a ka ti. Thla ka cam ṭhan. Thla ka cam ṭhan i Bawipa nih a ka timi cu mah Bible cacang hi a ka pek Bawipa nih. Zarephath nuhmeinu kong kha a van ka hmuhsak i ka pa na nawl kan ngai la ka ti. Ruah lo piin a rak ka leng mah kan upa cu a rak ka leng i tette a rak ka khan. Tlang khi kan i manh lo tuk ah khin ruah ulhmi he zong kan i hawikom kho bal lo. Cu ni te cu caan Bawipa na kan ser piak ahohmanh an rak lut lo kan inn chungah keimah le ka dawt kan si mah lio cu a rak kan leng a rak ṭhu a timi cu Bawipa nih tlang ah ni 40 rawl na ul lai i na thi lai tiah a rak ka timi kha Bawipa nih a ka timi cu ka fa na thinlung pei ka duh ko cu na thinlung pei ka rak in hneksakmi si ko cu tiah a ka ti he a ti. A ruang cu ti Abraham kha Bawipa nih a fapa hal ti a fapa ka rai ka thawi lai ti i namin sawh van timh te ahcun Abraham a za cang na fapa ka duhmi si ṭung lo na thinlung pei ka duh ko cu tiah a ti te ka fapa na nunnak hi ka duh ṭung lo na thinlung ka duh i a za cang kan that la lo na thi la lo a ka ti ti mah ca cun ka thi lomi si ti a hong ka chimh tette hong ka khan a pahnihnak ah a ka timi cu ka fa hi a thla bangin ka kal tak ti ka nupi rian ṭuan lo te ka pa nih a ka ti ti ka fa fale hi pale nih pen cawm cu na pa pei ka si cu ya kan cawm lai lo ya nih man kan pek bik lai lo a ka ti kan hna ngam tuk a ti la lawi a mak tuk ning cu a khan ah a va kal oh Ka pa, na ka fialmi hi kai zumh lo tuk caah pei na fapa hi na van ka chimhter ṭhan ko hi. Na nawl ka ngai la ka ti. Checkbook te cu kan lak bank i kan fimmi cu si lo ti case zong kan neihmi ka si lo bank chung te kan thuhmi ka si. Ka dawt nih khan paycheck cu a va lak. A va lak i 10,000 ṭial hau cu ti. Mi fanau pa thi hi van ṭial a har ngai aw. A har ngai aw. Ngeihmi dihlak pek hi ol lo. A hlei vuang pek cu ol te. Ngeihmi dihlak pek cu har tuk. A ṭial. 10,000 a ṭial. Bawipa nangmah kan i pek. Bawipa nangmah kan i pek. A mak tukmi cu Bawipa kum khat chung a inn man cu zeizah dah si ka ti thong hra ka ti Bawipa nih. A inn man hi pakhat ma ka te lo zeitin dah ka thei la su ṭei dak umi inn man cu. Ah, kum khat cu thla hlei ni um cu mu thla hlei ni a thong hra si a ka ti tikin a fiang mi cu thong khat tling lo ti kha a fiang ngai. I thong hra cu envelope in kan kut i ka ṭial Bawipa nih na inn man an pek piak e tiah ka ṭial. Mu envelope cungah khan Bawipa nih na inn man an pek piak e laksawng an pek Bawipa nih laksawng an pek tiah ka ṭial. A rak ra. A rak ra i sampiu a voi khatnak ni sawm le ei limi sampiu a voi khatnak a hong ei si. Ma khan Bawipa nih an pek hi tiah ka ti. A mitthli tla thluahmah. A timi cu atu bak hi in man pek ding si a um ti lo ti. A si cu a ran nan ron nin baka ron lo cucun hei pe Bawipa nih an pek piak cang ka ti. I Bawipa nih a pek. Ka ruat ka ruah lio ah a mak tukmi cu cu tluk i an dirhmun a simi a har tukmi dirhmun a fa a thla lawng simi a kal tak pak i Bawipa nih va kal law ni sawm le a voi hnihnak va ul ṭhan tiah thlacamnak tlang a rak thlah. Nawl a ngai bak ve le a nupi le a fale a rian zeizong vialte kal tak in thlacamnak tlang a hung phan ve le cu bak ahcun Bawipa nih a khan piak ve ko. Elijah zong tho Zarephath ah va kal khi ka khin va um nangmah cawm awkah nuhmei nu nawl ka pek cang te. Elijah zong Bawipa nawl ngai Bawipa na khan piak bak ve. Zarephath nuhmei nu zong nawl ngai Bawipa na khan bak ve. Amen. Bawipa zoh hlah ning law ka pe kho la lo. Ka ngeihmi zoh ning law ka pe nai sai la lo. Cunain zumhnak nih cun kan ngeihmi kha a kan zohter lo i Bawipa tu a kan zohter. Bawipa ka pe amah pa ka upa ka ṭapa ka pek ti hmanh in ka ruat lo. Bawipa kan pek tiin kan van pek tikah cun lawmhnak in kan khat. Kan nupa in lawmhnak kan khat. Bawipa nih a khan lai ti kan ruat. A thlanol ah khual ka tlawng. Family pakhat te nih an ka sawm crusade ah. Ka va kal i zan thum te thawngṭha ka chimh hna. Zarhkhat caan ka pe kho hna lo home crusade si caah khan. A donghnak zan ah envelope in laksawng an ka pek. Ah rak ka pe hlah u ka ti. Cu family pakhat te nan si le nan sia rem lo tu ahcun ka air ticket tu hi nan duh le rak ka liam piak u. Laksawng rak ka pe hlah u ka ti. Asinain mihi cu kan sin in na phak khawh lo zongah sa in kan i kuat la tiah kan timi si an ka ti. Cucaah cun nei lak hrimhrim hau kan chiahnak a sau cang tiah an ka ti caah ka cohlan. Envelope pahnih a si. Pakhat kha ka air ticket si, pakhat kha laksawng si. Ka tlung. Ka tlung i ka hei ruat lem lo. Home crusade zong mu a va si family pakhat ten si caah khin minung mi hmun kan kal lengmang. Kan tuak colh cu aw kan thluak khin family pakhat ten si le zei um ko seh ka hei ti ko la ka zoh lo cabuai cungah ka chia. Ka van kau cakhat cu ah check hna si sual tun hau sual la ka ti. Ka van kau i ka rel cu kai palh hnga maw ka ti. Ka zoh cu 10,000 te tial. Eh ka lau tuk i ka chawnh hna. Nan i palh maw ka ti palh hlah ti zeizah thlan nan ka pek ka ti hna thonghra kan i pek an ti. Mah ka rel lio bak ahcun Bawipa nih ka mitthlam ah a cuantermi cu kha ka upa ca i thonghra kan rak ṭial piak lo kha ka thinlung ah vuk tiah a hung chuak ṭhan. Cu lawng si lo. Khuaruahhar tuk simi hi atu i ka dawt siang a kaimi bil vialte leiba kan nei lo. Loan zong kan cawi lo. Cu thonghra pin ahcun Bawipa nih a siangkainak hi a tattat bak in a liam piak rih. Cucaah cun kan nun ah a rak ra ṭhanmi cu Zarephath nuhmeinu cu a chiti um zong a lawng lo, a changvut um zong a lawng lo ti atu hi kan yi khat ṭa hi a kha tuk ah hin a lawnnak um ti lo. A lawnnak a um lo. A khat in a khat. Kan bank zong a lawng lo. Amen. Bawipa min thang si ko. A lawng lo. A lawng lo. Cucaah tuzaan ah dawtmi nu le pa vialte hna, Bawipa bia na sin a rami te kha Bawipa bia na sin a rami te kha zumhnak in nawl ngai ko timi te kha tha kan pek. Mi nawl vei cawn kan ti lo hi aw. Mi nawl vei cawn kan ti lo hi aw. Mi nih an pek ruang pe kan ti lo hi mu. Mi nih Bible se an bawmh ruang hna va bawm kan ti lo hi mu. Nangmah cung ah Bawipa bia na sin i a phanmi te tu cu tlolh i zuam hlah. Tlolh lo i zuam. Na sin i Bawipa bia a phanmi te kha Bawipa nih a kan chawnh ning ai dang cio lai. Nangmah sin i Bawipa bia a phanmi tu cu tlolh i zuam hlah. tlolh hlah, tlolh hlah. Kha na sin i Bawipa bia a phanmi kha biapi tukmi si. Na sin i Bawipa bia a rami kha zumhnak i nawl na ngeih ahcun na ca thluachuah lawng te a si ti kha philh hlah usih. Kha a si cun van kau ta hmanh usih zaangfahnak tein Johan thawngṭha dal hnih. Johan thawngṭha dal hnih. Johan thawngṭha dal hnih. Nihnih hnuah khin Galilee ram Kana khua ah nupi ṭhitnak um. Jesuh nu kha cuka ah cun um i Jesuh le a zultu hna zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chimh. Jesuh nih cun ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo. Ka caan pei a phan rih lo cu. Minu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk ka si lo. Ka caan pei a phan rih lo cu a ti. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u. Ka nolh ṭhan lai. Jesuh nu nih cun an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hin Kana khua nupi ṭhitnak puai um i cuka cun Bawipa Jesuh Khrih le a zultu zong kha an sawm ve hna. Cu lio ah cu nupi ṭhitnak puai ah cun zeidah a dih ti ahcun mitsur zu kha a dih ti mitsur zu an ngei ti lo ti harnak an tong. Tahchunhnak ah atu lio zong mu Laimi nupi ṭhitnak ah hin zu um lo cu a poi bak lo tu. Beer um lo cu a poi bak lo. Juice um lo cu a poi bak lo. Sinain zeithlah poi tuk? Zeithlah poi tuk? Rawl um lo cu poi tuk. Rawl a dih ah cu ei awk kan nei ti lo cu. Cu tikah atu nupi ṭhitnak puai um selaw rawl dih selaw kan buai lai ni a bak la khoika dah rawl kha kan lak khawh la timi lawng te kan ruat la. Hi chan lio zongah nupi ṭhitnak puai mitsur zu a dih cang. Harnak an tong cang. Cu tikah cun Mary nih Bawipa Jesuh kha a timi cu mitsur zu an ngei ti lo tiah a va chimh. A nu nih Bawipa Jesuh a sining cu a hngalh tuk caah khan Bawipa Jesuh Khrih kha a hngalh caah khan pakhatkhat na tuah hau ti si cu. Mitsur zu an ngei ti lo tiah a va chimhmi cu pakhatkhat na tuah hau ti kha a chim duhmi si. Cucaah Bawipa Jesuh nih a leh colh kha minu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo te. Mitsur zu an ngei ti lo hi a timi nih a langhtermi cu mitsur zu di hi pakhat kan na tuah hau ti kha a chim duhmi si. Cu lio caan ah Bawipa Jesuh nih ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk ka si lo ti ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Cu tikah Jesuh nu kha a lung hong fim colh. Haw keimah nih hin nawl ka pek ding a si ṭung lo. Hi tuah hi tuah tiah ka fial dingmi si ṭung lo. Amah nih a kan fialmi tu pei nawl ngai ding kan si timi kha a pemh bak. Keimah nih nawl ka pek ding si ṭung lo. Hi tuah kha kha tuah tiah ka fial dingmi a si ṭung lo. Amah nih nawl a kan pekmi pei a tuah dingmi kan si timi kha ai fian bak ca khan zeitindah ti Mary nih sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u ti ai fiang cang. An chimhmi hna paoh tuah te u ti a mak tuk. A kaa in a chuakmi bia paohpaoh kha cu tuah u. Chim duhmi cu nangmah ruahnak he ai kalh zongah na ti ning theng a si lo zongah na kalpi ning theng a si lo zongah na zumh ning theng a si lo zongah an chimhmi hna paoh cu tuah te u ti amen. Nihin ah kannih cu Bawipa bia kan sin ah ra nain kan ruahnak he ai kalh cah nawl kan ngai lo. Kan zumh ning he ai kalh cah kan tuah duh lo. Kan ti dan he ai kalh cah nawl kan ngai kho lo. Nain Mary nih cun sinum pawl kha a thawhmi hna cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u, an chimhmi hna paoh timi ah cun an chimh tik hna ah nan ruahnak he ei kalh zongah nawl ngai u. Na zumh ning a si lo zongah nawl ngai. Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngei i ti. Cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lung ralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalam pakul le 30 karlak cio an tlum. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i hi ralca ah hin ti rawn hna u tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal hei than u law rawl danghnak tlang tla tu hei pe hna u tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah aa cang i aa cangmi ti cu an rak teh. Hi mitsur zu khuazei in dah a chuah ti kha an hngal lo. Ti a thentu sinum nih khan cun an hngalh ko. Cucaah nupi ṭhitu pa kha a auh i midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna. Cun an i zat hnu ah cun a sawsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiang naa chiah rih tiah a ti ti. Zoh hmanh u law, Judah mi nih kut i ṭawlnak kongah ti cu mu phung an ngei i ti. Cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lung ralca paruk an chiah ti. Ralca pakhat nih khin ti ti kalan pakul le 30 karlak cio a tlum ti. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i hi ralca ah hin ti rawn hna u tiah ti. Kha Bawipa Jesuh nih sinum pawl cu hi ralca an ti rawn hna u ti. A taktak le a ngaingai tiah cun ti kha an herhmi si lo. Kha Kanaan khua nupi ṭhitnak puai ah khan ti an herh lo. An herhmi cu mitsur zu a si. An herhmi cu mitsur zu a si. Sinain Bawipa Jesuh nih ti rawn u tiah ti. Khattelei kan chim si ahcun Mary nih khan sinum pawl kha an chimmi hna paoh tuah te u tiah rak chim cia hna hlah sehlaw Bawipa ti cu kan herh ṭung lo. Mitsur zu pei kan herhmi si ko cu. Ralcah ti kan rawn huam lo an ti ko lai. Sinain Mary bia kha an i chingchiah. Sinum hna nih khan Mary bia kha an i chingchiah i an chimhmi hna paoh tuah te u a ti caah khan ti cu an herhmi a si lo nain an herhmi cu mitsur zu si nain Bawipa nih a chim bantukin lung ral caah cun sinum nih ti cu an rawn tiah a ti. Pakhatnak. A pahnihnak ah a timi cu ti kha ti tlawmpal in hei then u law rawl danghnak tlang tla tu kha hei pe u tiah a ti hna ti. Ti kha tlawmpal in hei then u law rawl danghnak tlang tla tu kha hei pe u tiah a ti hna kha. Mitsur an herhmi si ee. Asinain Bawipa nih sinum pawl cu ti kha tlawmpal in hei then u law ti tlang tlatu pawl kha hei pe u tiah ti hna. An hei pek tik hna ahcun ti an hei pek tik hna ahcun ti mitsur zu ah aa cangmi ti cu an rak te tiah ti kha. An rak pek tik ahcun ti a rak dingtu nih cun ti kha mitsur zu in a rak i thleng cang i mitsur zu in a rak teh cang tiah ti. Amen. Kha zeitluk in dah khuaruahhar ti si ahcun midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa bik an dinh tawn hna cun an i zat hnu ah cu a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cu a ṭha bik kha atu tiang naa chiah rih tiah an ti ti. Galilee ram Kana khua i Jesuh nih a tuahmi hmelchunhnak a tuahmi lakah a hmasa bik a si cu a tuahmi hmelchunhnak cun a sunparnak ah langhter i a zultu nih khan amah cu an zum tiah a ti. A cung te ah hin zaangfahnak tein caang kuanak te kha ka van rel ṭhan lai mu. Mitsur zu ah aa cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Ti a thentu sinum nih khan an hngalh ko tiah a ti. Mitsur zu ah aa cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo ti. Ti a thentu sinum nih cun an hngalh ko tiah a ti. Midang nih cun an hngal lo, sinum tu nih an hngalh a mak tuk. Zei ruang dah ti hi mitsur zu ai can timi hi a dingtu zong nih an hngal lo. Midang zong nih an hngal lo i sinum tu nih an hngalh. Zei ruang ah dah ti hi mitsur zu ai can timi sinum lawng nih an hngalh ti si ahcun sinum nih cun Jesuh nawl an rak ngaih. Amen. Bawipa nawl a ngaimi nih Bawipa an hngalh. Pathian hngalh na duh maw? Bawipa hi hngalh na duh maw? A nawl ngai lo na hngalh thluahmah ko lai. Na pa hi hngalh na duh maw? Na pa hi hngalh na duh. Na pa bia kha ngai lo. Na pa hi na hngalh thluahmah ko lai. Hallelujah. A nawl na ngaih lomi minung na hngal kho hna la lo. Bawipa hngalh na duh lo maw? Kum zakhat zong zumtu si cang i Bawipa ka hngal lo. Nan ti rihmi hi zeitluk in thlen ning zak a si. A fiang tuk ko cu. Bawipa nawl nan ngai lo hme cu. Zeitin a dawtnak zong nan hngalh khawh lai. Zeitin amah cu nan hngalh khawh lai. A nawl a ngaimi hna nih an hngalh. Zeiruang dah sinum nih ti kha mitsur zu ai can ti kha an hngalh. A nawl an ngaih caan hngalh kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu zan thawk in Bawipa hngalh ka duh ko timi vialte nawl ngaih i thawk cang usih. Ka pa hi hngalh ka duh ko. Ka siangpahrang Jesuh hi hngalh ka duh ko timi vialte tu zan thawk in nawl ngai. Thlacamnak tlang ah nupa an ra. Thlacam ah an rai cam ding an thei lo. Mah ca cun pastor nu nih va chim hna law Luka thawngṭha dal hre kua dal hra cang hlei kua kha nazi paruk va chim hna seh te. An nih a chuak tuk ka chimh hna le zeicahtiah Bible cacang pakhat nazi paruk chim kha an tuah bal lomi si tikhan an nih chuak tuk. Mi Bible cu mi nih pakhat ah kan rel dih la an ka ti a hmaan tuk mi nih pakhat ah na rel khawh dih. Ma cu bak cu nazi paruk phuan a fial hna. Ka va chimh hna. Ka va chimh hna i an nu kha cu ai harh tuk. An pa kha cu ah nawlngaih ah kan ra ti le nawlngaih ding kha ai tim ko. Mah ahcun Luka thawngṭha dal hra cang hlei kua cu ka pek hna catlap te khin ka pek hna i an chim an chim an phuan an phuan mah cun zeidah a cang tiah cun an pa kha a zun chuak ti cu an din Bible cu an phuan pah i an pa kha a zun chuak Nazi pathum reng lo an phuan hnu an pa cu a zun chuak i a va kal i a va zung a va zung cu a kal i lung te kha a rak chuak chih amen a kal i lung surgery tuah piak dingmi te kha surgery tuah hau lo tein a zun in lung te cu a chuak a khuaruahhar tuk i a kan auh ai tuah thai lo damnak a hmu thai mak ka hmu le cangka pakhat an nu kha a du tuk ve i ya kai vel ka si lo ti ya kai vial zeitin man ka um lo ti an pa nih khua na hoi tuk nak cu thla lawng lei na na zoh he te tlang pe na zoh ko cu na ka lawng ni pe rel ko cu khua pe na hoi cu na thinlung na pek tung lo kei cu nawl ka ngai cu te thinlung tak te he pei nawl ka ngeih cu ti hawi nian tuah te na tuah an thluachuah na co lai lo mi nawl cawng duh hlah u. An ruahnak hi a rak i kalh tuk ma kha an nih ruahnak ah cu mu Naaman bantuk hin pastor nu le mengku kha an van ra la le thla an van kan camh la kan dam lan ti camh zong kan camh hna lo tong zong kan tong hna lo Bawipa bia hi damnak a si. Bawipa nawl hi damnak a si ko. Nihin ni tiang an pa cu a dam thai. Cucaah cun tuzan zongah Bawipa Jesuh min thazaang kan pek ṭhan ko hna. Bawipa nih a bia na sin i a ratter tikah nangmah ruahnak he ai kalh zongah Bawipa nawl ngai ding na lung hi ṭhum law nawl ngaih ding hi i tim ko timi te hi tuzan zongah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih kan tuah khawh lomi a kan fial lo ee. Bawipa nih kan tuah khawh lomi a kan fial lo. Kanmah zong khi ai ritmi si lo. Amah lila nih khin a kan khan piak lila ko timi zong kha tuzan rak rami hna thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun tuzan thawk in cun kanmah le kanmah i zoh ti hna hlah usih law Bawipa zoh hna usih rak ka zul tauh zumhnak nih cun kanmah le kanmah a kan zohter bal lo. Zumhnak nih cun Bawipa a kan zohter. Zumhnak nih cun Bawipa a kan zohter. Kan ngeihmi a kan zohter bal lo. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu thawhlawm kan pek lai hmanh ah kan phaisa bawm zoh bak in kan pek si lo maw? Ka. Tuzan cu a zan khatnak si caah tette ka khan ṭhan lai. Pahnih ka khan la ka ti la pahnih ka van khan la mu. Zeidah a si tiah cun tutan hi Khrihfabu nan nan rak ka chawnh tikah khan tutan cu nan ka request mi um. Nikum le kum hmasa ka cu nan ka request mi um lo. Le i pumpeknak kong, i pekchanhnak kong a si lai tiah nan ka ti. Mah tikah khan a si ko hnga maw ka ti. Mah cu a si ko hnga maw ka ti. Ah, ka pa sak ah pai ka chawnh ṭhan la le ka si ko ṭhan la lo. Zaangfahnak ten midang sawm ko hna u ka ti la ti kha ka ti cang. Le ka pa zong hi zeitin dah na ruah ve tiah ka ti le ka pa zong hi ka van chawnh. Ka thinlung kha ai laklawh ngai. Sinain a mak tuk. Ah thla cam ning ka ti. Thla ka cam. Bawipa, ka thinlung ai laklawh e. Zeitindah ka tuah lai? Hihi tutan cu a hlan ah cun hi deuh ti hi an ka ti bal lo i tutan cu an ka ti caah hin zeitindah si lai ti kha Bawipa sinah thla ka cam. Mah hihi nangmah duhnak a si maw? Nangmah duhnak a si lo ahcun ka el ko hna lai. Na ka thlah si le rak ka thlah law nangmah nih khuaruan rian ṭuan tiah thla ka cam. Thla ka cam i mah cun Bawipa na ka chawnh a ka timi cu ka duhnak si ti na kal lai i chim dingmi kha keimah nih kan pek lai. Zia na ṭih? Zia na ṭih? Chimnak nawl na nei ti Bawipa nih. Zei ruang ah dah chimnak nawl na ngeih a ka ti ti si cun ka chim dingmi keimah nih kai nunpi mi lawng te si. Mah ruang cu Bawipa nih chimnak nawl na nei a ka ti. Cucaah cun na chim lai a ti. Ka bia a ummi si ko ti. Pekchan a pumpeknak cu a bia bak a ummi si caah na ṭih na chim lai ti. Cun thla ka cam ṭhan. Thla ka van cam ṭhan i Bawipa kai lawm tuk ka ti. Mah cun Bawipa bia ra ṭhan i nangmah hrimhrim thawhlawm nei pu ve la a ka ti tu dan cu. Na chimmi hi an bui na chim lio hrimhrim ah hin ka chimmi ka tuah bak ve ko timi kha nei kan ve la thawhlawm a ka ti. Thla ka cam i ya Bawipa thawhlawm cu ka thlak peng ko cu te ka ti. An Khrihfabu ka kal chiar te cu thawhlawm cu ka thlak peng ko cu te ka ti a ka timi cu. Kan chim hi ngai ko ka ti. Kei zong kha ka tuah lo ti kha ka va duh ve lo le ka tuah ko ka ti. Bawipa nih kan chimmi kha ngai ko ka ti le Bawipa si ko hong ka chim ko ka ti. Mah khan thla ka van cam i tutan cu thawhlawm nei kan ve la ka ti. Bawipa zeizah dah kei kan la ka ti. A mak tuk. Bawipa zeizah dah kei kan la ka ti lio ah na va ka hal law a ka ti. Na va nih an ṭial piakmi zat kha vei kan a ti. Na va kha hal law na va nih check in an ṭial piakmi zat te kha vei kan a ka ti. Le eh ka ti le thlacam ka dih bak han nga ka dawt Bawipa bia ka sinah ra ka ti. Ka ra thlan bia mu zarh khat cu ṭin ah si cang. Bawipa bia ra i thawhlawm nei kan ve la ka ti ka ti. Ma cu zan cu pum ah cu ka thlak lengmang ko nan zeitin me singa nei kan ve la ka ti. Na va nih check in in tial piak seh law an tial piak mi zat kha nei kan la ka ti. Zeizat dah na ka tial piak la ka ti. A har ngai he ka ti. Ma cu check cu a lak. E a lak i mah lio ah cun ah ka dawt a ka ti ma te cu a har tuk thla cam u si a ka ti thla kan cam lai i Bawipa aw a rami tu kan ṭial la a ka ti eh ka ti thla kan cam i mah cun Bawipa bia kha a rak ra cu kan pa sinah khan rak ra a rak ra mi cu dollar 2000 rak ra dollar 2000 rak ra i ka dawt a ka ti hoi ti dollar 2000 a ti ah a si ko nan kan ngei lo a ka ti dollar 2000 si kan ngei lo ti si ko ka dawt zumhnak ṭial phot zumhnak nawl ngai phot a si 2000 dollar cu van ṭial phot ka ti e ti. Thong nih a ṭial. Check in mu, check in thong nih a ṭial. Kei lak le ka phaisa bom tiah kai sanh. Amak tuk mah cu kan nei rih lo. Kan ṭial phot check in cun zumhnak bang kan ṭial phot. E khoi a ka rak phan ni zan ti ni zan a ka rak phan. Ka phan i tuzan pumh ding si cang. Pumh ding si cang hi. Hi hi a chung um lo ah zeitin tla an lak khawh ti la ti kha ka ruat cang. Nizan ke i lai ah khan ka dawt kha ka chon ka daw ka ti hoi te na bank ah zel tang zeitel a lut lo maw ka ti. Na bank ah zel zel in zeitel a lut lo maw ka ti. Ka daw da ka ti Bawipa nih man chim a ka ti la chim hlah ka ti a lut cu ta ka ti. Nizan ah a lut e ti zeizah dah a lu ka ti thong nih a lut e ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nei lo. Bawipa nawl ngaih in kan ṭial. Ka ṭial nang ka rak ra. Nizan baka kan pa bank ah phone in zel in thong hnih an rak kuat. Thong hnih bak si thong hnih ṭhi ṭhi si ve ko. Chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan fialmi. Cun tuzan ah Sayama Mingku nih thong nih pek ti maw pe duh fawn hlah u. Zumhnak cu mi nawl cawn si lo ka ti cang kha mu. Kei cu Bawipa nih a ka fialmi te kha ka tuah ti kha kan chimh duh hna bia si. Cucaah cu Bawipa nih an fialmi te hna ka tuah ko u. Bawipa nih a kan chawnh ning ai dang cio lai, a kan fial ning ai dang cio lai. Na sin i a rami Bawipa bia te kha nawl ngai ko timi te kha tuzan rami vialte hna thazaang pek kan duh hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzan thawk in kanmah le kanmah i zoh ti hna hlah usih. A nungmi Bawipa kha zoh hna usih. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Tawi tuk tiu. Siseh, Bawipa nih kan zaangfah selaw, remind tuahnak thaizing zingka nazi pahra in zanlei pahnih tiang hika zawn ah chun ah cawnnak um lai. Zarhteni zong zingka nazi pahra in zanlei nazi pahnih tiang. Breakfast kha nanmah te nan ra ei lai i chuncaw tu cu ka zawn hi thlarau rawl kan ei hna lai chuncaw dang um lai lo mu nanmah te khan inn te ah khim tein ra ei cio tiah kan thawngthanh kan van duh hna. Nawl ngaih a kan fial caah kan chuah lei zong kha nawl kan ngai ṭhiamṭhiam hna lai. Main ministry pawl tuzan an um lai tiah ka zum lem lo. Hika zawn kan chuah tikah parking kan chuah tikah thaizing rianṭuan ka tlai sual lai ka mitku cim sual lai lo tiah hnawh um lo tein dusa tein pakhat hnu pakhat in na chuah paoh khan na hmai ah pakhat na kianh ta lai. Thluachuah co na duh ve si ahcun ka hmai pa te kal hmasa ve seh, ka hlan ah inn phan seh, a mitku cim seh, kei tu nih thluachuah i ham ning tiah nun tein toidornak lungthin te he lungsau tein a chuakmi kan sinak lai kan i nawl hna. Thaizing lei tu cun Bawipa nih kan zaangfah selaw kan main ministry zong nih anmah nih direction a kan suaipiak ning tein ṭhut le umtu kha kan zuam te hna lai timi zong kha thawngthan ka duh. Cucun tunai i tangka nan thlak sualmi kha rahram ri duh hlah. Zei ruangah ti cun thaizing chun ah na ra sual lai lo, kiptu zong na ra sual lai lo, a dih tik tu ra hlam te ko ya cun na sung tuk sual lai timi te zong kha thawngthan kan van duh chap mi hna si. Tuzan Bawipa thangṭhat kho a rami nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu cu thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan caan ah Bawipa tlang thiang ah kai i amah thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le A Thiang Thlarau fimchimh lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Nan dihlak mangṭha u law kan i lawm thaizing thaizan tampi.